kami dapat duduk dan yang dipilih bahwa mandat pada hari dari anak harus salah satu nagari acuan segera kita dapat dua hari dari rumah ni tulang ni son ala ni semangat ni tulang penasihat nami berdiri tegak pemuda Batak Bersatu DPC Tangsel dan ala ni gugunami kami napatut siya jarang muna lebih jala butuh kami do cara ni amang penasihat nami namang bayan semangat dorongan tu kami bahasa hidup DPC Tangselon molo kami tenaga do gudang menamut do sian pikiran do taka materi segala macam sangat kekurangan do kami pos dorongan kami unang holan sebatas saat berdirion nasihat di tulang do kami kita berjalan PBB atas naungan pimpinan nasihat tulang kami nadong di DPC Tangselon jala harap luruhan nami arahan ni amang penasihat nami di nang hurin kami nang dituduh amang penasihat nami isi nang sujud pangan penasehat na adong halag tidak batak di wilayah DPC Tangselon kami siap bergerak jala siap betong dia arahan ni tulang nami siap kami kosrohan nami sehat matong tulang sehat keluarga nang dijabon ketong di dalam motivuan pada waktu siar-siar